Tsüngrem taochi nung amangbabur ajak dangi asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem. Tanap iba asen Tsüngrem tasü madak ta ongur shia aruba anogo tulu nung, pa temeim salem tulu metetdaktsür. Adianutem, tanü anogo tulu nung asenok ajak külemi temulungjang nung tiyongyaba bener pa külemdi, aser iba tekülem nung ya asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi. Asenok tekülem tenzüka maodang, yangi asen arogo Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga nüngdaktem kar metetdaktsütsü yamai asenoktem metetdaktsür. Mezüngbuba nung Women Ministry ajanga tang aruya aliba iba ita 28, August 28 nung ya, Aotsür Aortem, Aortemi tanga kintsür agiba, aser Aotsürtem tangar kin den kiba lembu asürtem asoshi sentong ka calendar nung agüja lir. Iba sentong to koda masü ka ajanga magiteter. Saka tarutsü nung koba sentong renema lir, ibaji agitsü metetdaktsütsü. Anungji ajaki temulungjang nung tang ita 28 ya magitetaka tarutsü nung iba sentong tajung agitsübaji yongya süda tatsü, ibaji mezüngbuba nung metetdaktsür. Tanabuba nung, ano yangi Dimapur Ao Baptist Arogo member care ajanga yamai nüngdak kar metetdaktsür. Mezüngbuba nung Diploma in Computer Application iba training, aser tanabuba nung Pre-School Montessori Training ta training ana, Diploma in Computer Application aser Pre-School Montessori Training ta iba training ana agitsüba ya lanurtem asoshi tejangra lirabang, last date form submission ji tang ita 28 asütsü. Aser iba form submission sür class tem tenzüktsübaji September mezüng first week nungi iba ya tenzüka aotsü. Anungji lanurtem shirnoki Diploma in Computer Application aser Pre-School Montessori Training agina tejangra lir, nenoki asen lenir Reverend L. Lima Jamir, Associate Pastor den tongteprateptsü asoshi mepishia metetdaktsür. Aser item training tem ya ashiba ama first week of September nungibo tenzüka aotsü ta iba information asen arogoburtem aser amangbaburtem dang metetdaktsür. Asenok den ni Tsüngrem tashi aser temoatsü meshia sarasademer. Kümtetdakba taküm Tsüngrem, na tulu aser tamaren Tsüngrem, onoki na tushir aser ne tenüng asanger. Kibuba, tanü iba temeshi amung nung, nai onok ajak nem iba senti mapang tajung ya moatsüba asoshi, onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba Yisu, tanü alima tensa kanga dang mejungi aliba mapang ka nung, yipru mopung tulu agi alima nung akaba oset ajak pungur oa raksatsüba ama, iba tashidak yagi tanü senti taküm aika alima nungi bener oa toka lir. Saka tanü onok jangrua aliba mimong nungi akitetba milung sangama, ne taochi agi onok kümzüka ali nung, Oba ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanü iba temeshi anogo nung, iba tekülem nung shilem akitettsüsa, tanü nüburtem koinaka, amangbabur koinaka, nai moatsüogo, item ajak nai moajang. Tang Yisu tenüng nung alima kin ajak asoshi ni sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, alima nung ne osang abenertem, aser ne tenzükba nüburtem koinaka alima amok meren nung aser lendong tetsübu taten ten nung liaka tasüita Yisu ne osang bener, Yisu maru tashi, ni tasüita ne kuli asütsü ta shirnoki taküm bendang agütsür. Tanü ya ne osang tulu proktsür nem alir. O Tsüngrem, nai par nem tashi tasen agüjang ni ta sarasademer. Tasüitai tanela agüjang. Aser Kibuba, nai parnok ajanga nüburtem jenti temoatsü angutsü. Oba nai parnok ne temaba tashi nung amshiang ni ta, ne osang benertem ajak asoshi ne taochi meshia sarasademtsür. Ano alima nüburtemi, O Yisuji temaba Tsüngrem ta angatettsü, parnok temulungjang keshi lapokjang ta ne dang sarasademer. Kibuba Yisu, tanü ne tenükeri item osang abendang, ne tekümti ni dang ashidang, Kibuba, nai pa dak küma bendang ajungketang, aser iba temoatsü sentep nung shirnoki shilem agia iba ya angar. Nai parnok ajak ne Tsüngrem o agi temulungjang keshi lapoker, taküm nung iba o ajanga temelenshi tulu adoker Khrista den aotsü. Kibuba, nai temulungjang shia, jembia, temulungjang keshi lapokjang ni ta amangba pur ajak asoshi onoki sarasademtsür. Tanü nungi tenzüka, Kibuba Yisu Khrista taochi, temeim aser tejembiba, iba mapang ajunga, ne tanükba, ne teyari, ne tejembiba, onok ajak den liang ni ta Yisu ket nung dang bendang agüja, ne taochi agi na sarasademer, Oba item ajak nai koma mulunger yamaji dang süang. Amen. Ajaki Yisu külema, teyari külema, teyari külema, ajak madak Kibur kümja chuba. Nem kurang semjang chuba kurang pa nem semjang Israel kin teshimtet metsü, tanüngzük ishika, tanüngzük ishika, shibai na kümzüka yu chuba. Nem kurang semjang chuba kurang pa nem semjang iba alima nung alir, kin kidong ajaki, kin kidong ajaki, pa sa chuba ta tushia chuba. Nem kurang semjang chuba kurang pa nem semjang temeshi telok purtem ten asen apudakti, asen apudakti, tatem maka pa kententi chuba. Nem kurang semjang chuba kurang pa nem semjang. Asenok den iba temeshi tenla ya Tsüngrem den bendanga agüja sarasademdi. Tesüngmangtsü takoksang tianglur Tsüngrem, nai meimba na chirtemi ajemalua tangatetba tulu nung koba ter shilem, tekabu tenla, temoatsü tenla, nükse anetba tenla, takok anguba tenla, aser Kibuba ano temulungtetba, temulungjang ajungai mulungtetba tenlatem bener arua agi, ne sabang nung toktsür, aser na nem tenlar, item tenlatem ya Kibuba Tsüngrem nai agizükang, aser item nai agütsüba temoatsütem yagi, nai nungloktsüba arogoi mapa tulu inyaka aotsü Tsüngrem nai yariang. Aser Kibuba Tsüngrem, maneni ano tetenlartem shia nem meyipa dang nai alirongsen taküm anema aliba taküm nai moajang. Aser item tenlatem ya Kibuba, maneni nai meshitejang ni ta, ne kabu nung iba tenla ya bendanga agüja Yisu tenüng nung sarasademer, Oba Tsüngrem, item ajak nung nai mulungba madang sang. Amen. Kangki madang ni yujang, kongsendi ayongka, ajak aneptettsüsa, ima aludagi. Kangki nung, kangki nung, kü kona lidakjang, ayong ajanger külen, senzük mangu tashi. Kangki madang kü nelai, ne yimtaoji angu, peti nung tulu jagi, kü taksang wayalu. Kangki nung, kangki nung, kü kona lidakjang, ayong ajanger külen, senzük mangu tashi. Kangki madang sanjanu, kü nükla nung yujang, iba aküm kübok nung, ni teti jajadi. Kangki nung, kangki nung, kü kona lidakjang, atong tashi, ni teti atati, kangki nung, kangki nung, kü kona litakjang, ayong ajanger külen, senzük ma otashi. Kangki nung, kangki nung, kü kona litakjang, ayong ajanger külen, senzük ma otashi. Ayong ajanger külen, senzük ma otashi. Iba anogo tulu nung, maneni asen taküm aliba Tsüngrem tenüng nung pa temeim salem metetdaktsür, iba amungnü meshiteta asenok ajaki Tsüngrem külemdi, aser tanü asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba den, Tsüngrem o koba temeshi o lir, iba temeshi o yagi asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi. Yangi, tanü iba anogo tulu nung asenok den Tsüngrem o ka lemsatepner, aser iba onükji Yisu dangi arua anisüngzükang. Yisu Khrista dangi arua anisüngzükang. Iba onük den yariteptsü asoshi, ni asenok den temeshi o kar yamai züngner. Mezüngbuba nung, Mati tapu 11 tekong 28 nungi 30 tashi. Nenok tepelemer, aser khuret abener ajak kü dangi arung, aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. Nenoki kü süngra nung apuang, aser ni nungi angazükang. Kechiaser ni ajemalur, aser mulung sentsü anük anüker. Aser nenoki nenok tanela asoshi anisüngzük angutsü. Kechiaser kü süngra mela melar, aser kü ku pongba pongbar. Yeremia 33 tekong 3. Kü dang jang, aser ni na dang langzütsü, aser meim o mapa tulu nai memeteti ali, aji ni na dang ashitsü. Tesüngmangtsü Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Tsüngrem oi tanü asenok den jembinübaji, Yisu dangi arua anisüngzükang ta asüba onük nungji ajemdaker. Anisüngzükba, iba anisüngzükba ya alima shinungdanga asenoki kodang bilemdangdir, taküm aliba, shiruru süshia, nisung, süngdong lidong, kechisarena yagi iba anisüngzük ya aginer. Anisüngzük ka medeni taküm alitsü makok. Alima yimya nunga, asenok meimchir ajak, iba anisüngzük ya kanga dang tongtibang. Yisu den tanela nung anisüngzükbaji tongtibangtiba. Saka iba dak alaka ano, anisüngzük ta asüba oba ya tongtibangsa na aser ni ama amangba purtem asoshi kanga dang tongtibang. Kodang anisüngzüktsü ta asüdir, asenoki tejenokdak ka bushir. Kodang anisüngzüktsü ta asüdir, idangji asenoki tekümzüker ka nüngdaker. Kodang anisüngzüktsü ta asüdir, asenoki tanela nung, alishi nung, ibaji tesüngmangtsü ka lir. Yangi Yisui Mati tapu 11 tokong 28 nungi 30 tashi nungji, nenok tepelemer aser khuret bener ajak kü dangi arung aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi ta shia lir. Alima nung khuret jenti agi nener alidang, shisa pulu tulu, timtem, tokrong, aser külen külen mashiba jenti agi meketpanger aliba mapang nung, Yisu ya ashir, iba lima ya kanga dang ani belem timtem shisa pului sünga lir taji, nenok item ajakji liaka, kü dangi arung, aser nenok khuret bena aliba ajakji ni meteta kar aser item ajak dakji alaka ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. Kechiyong, kü dak anisüngzük kar, kü dak tekümtet kar ta Yisu jagi asenok dang metetdaktsür. Aser ano pai kanga dang nüngdak ashinübaji, kü süngra nung apuang, aser ni nungi angazükang, kechiaser ni ajemalur aser mulung sentsü anük anüker. Yisu dak arua agi jenokba amangba pur adianu, adianutsür kaji, pa den alitsübaji koda jangratemtsü. Aser kodang Yisu Khrista süngra nungji apudir, pai melaba tzüngozüngtemji kodang apensa amshidir, pai agütsüba koba sentong lir itemji asenoki kodang jangja jangja meteter tanela lenmangbaji asenoki ngua jajadir, idakji jangratemji ulura, tepela ulura, timtem tejashi shisa pulu agi meketpanger liaka, item ajakji toktsür, iba Khrista dakji rangloker, asenok taküm aotsübaji, Khristai arung, Yisu Khrista dangi arua agi nenok anisüngzükang. Kü dang anisüngzük kar, ni agütsüba anisüngzük dak alaka nenok danga anisüngzük kecha mangutsü. Alima dang asünung, timtem tekangshi shisa pulu dakji alaka, nenok arur kü dak anisüngzükang. Anungji dang nenoki kü den aliba tejangjabaji metettsü ta Khrista Yisui asenok dang metetdaktsür. Kechiaser kü süngra mela melar aser kü ku pongba pongbar. Kodang taküm nung asen kümtetdakba Yisu Khrista asen ni jangja metetdir, tanela lenisüba kodang asen taküm nung lidir, kodang Tsüngrem tatenba kibong nung kija taküm nung kechi nung lidir liaka asenoki meteta arudir, iba Khristar süngra, Tsüngremer taochi pa lenmangbajibo sadem sademer, aser anisüngzük ulura, aser iba nungji ajemdaker, Tsüngremer taochiji peria, pela pela, iba lima nung mapang tatsüna ka alidang, Tsüngrem sentongbaji ataloka asenok alitsü ta Khristai tanü, na aser ni amangba pur dang, kü dang arua agi nenok anisüngzükang, aser kü dak tejenokdak kar ta Tsüngrem jagi asenok ajar. Shibai tematiba jenokdak alir, pai ajak takoksang akümpok nung alir. Kechiaser, nai Kibubaji ne jenokdak kümdaktsü nung, aser tematibaji ne talidak kümdaktsü nung, na temenen kecha kia matongtsü mesüra na süki anasa wara kecha marutsü kechiaser na aolen ajak nung kümzüktsü ta Tenüngsang Ken 91 nungji asenoki jangjang ya dang shi angur. Tsüngremji kodang asen jenokdak kümdaktsüdir, Tsüngremji asen asoshi lenir ta kodang shimtetdir, alima shiden kenyongi balaka kümadoker. Aser kodang Tsüngremji asen kibura ta kodang shitetdir, iba anogo, iba mapang nung jagi asenok taru tao ajak nung pai nüka alitsü, kümzüktsü. Aser pa sentong tulutibaji asenok nem agütsütsü. Iba tangatetba nungji Tenüngsang Ken zülur yagi ya temenungratsü ka, Tenüngsang Ken 91 nung ya, na aolen ajak nung pai na kümzüktsü, nüka alitsü, aser anisüngzük agütsütsü ta shia angur. Ajiang, Ni Kibuba, shi ajak Tsüngrem lir, ni asoshi langka danga tasa aliasü ta Yeremia 32 tukong 27 nungji asenoki shia angutsü. Adianutem, Tsüngrem tsüngdang tamakoktsü kecha maka. Tashidak asang, shisa pulu asang, kechisarena lendong agi meküpanger liaka, Tsüngremi makoktsü kecha maka. Tsüngrem o jagi asenok dang ashir, kü tsüngdang kecha tasak mali aja, nai dang kü dak arua agi anisüngzükerbo, nai dang ni bushirbo, nai dang kü den lirbo, ni na nem taneptsü agütsütsü, anisüngzüka agütsütsü, aser kü akümbok nung, na iba lima nung tasu shizüka alitsü ta Tsüngrem o jagi asenok ajak den ayongzüker. Aser iba Tsüngrem o yagi kü dangi arua agi nenok anisüngzükang ta asenok den jembir. Nenok shisa puluba ajak pa matsüngdang yuang, kechiaser pai nenok asoshi anepalur. Mezüng Peter tapu 5 tukong 7 nungji asenoki shia angur. Shisa pulu khuret koda masü, tanü tensa ama ya, ano iba den ya tuluba asenok dangi arutsü. Saka shirnoki Tsüngrem tsüngdang item shisa pulu khuret ajakji toktsür. Item khuret ajak ya Tsüngrem nem bena agütsür. Tsüngremi asenok shisa pulu khuret ajak metet aser pai asenok anepalutsü, aser pa akümbok nung asenok anisüngzüktsü. Timtem anogo nung nai kü dang jang. Timtem anogo nung nai kü dang jang. Ni na kümzüktsü aser nai ni sentsüwangshidaktsütsü ta Tenüngsang Ken 50:15 nungji asenoki shia angutsü. Tsüngrem o ya asenok dang shinübaji, ai, kü chir, kü dak amangba nüburtem kü dang jang, ni na dang langzütsü aser timtem anogo nung ni na kümzüktsü. Aser ni na kümzükba ajanga nai ni sentsüwangshidaktsütsü ta Tsüngrem o jagi asenok dang arua agi kü dak anisüngzüka, kü dak jenoker, nai ni sentsüwangshijang ta Tsüngrem o jagi asenok dang tuyur. Kodang Yisu Khristai nütsüngtem den aser nüburtem den Mati tapu 6 tukong 31 nungi 33 nungji kodang reprangdangtir pai jembiba o kar yanga angur. Kechiba nenoki, nenok kechi achitsü, mesüra kechi ajemtsü, mesüra kechi abentsü ta shisa pulur. Kechiaser nenok kodaker tebui item ajak nenok nüngdak ta metet. Asenok nüngdak ta metet. Saka na ta ser Yisui shinübaji, nenoki tamasa, pa yimli aser pa temeshiba bushiang. Iba yongji dang, Tsüngremi asen nüngdak ajakji bentenloktsütsü, peridaktsütsü ta, Mati tapu 6, tukong 31 nungi 33 tashi nungi asenoki jangja jangja dang shia angur. Amangba purtem, temeim adianutem, na koba shisa pulu lir, na koba timtem agi tonga lir, asenok koba agi jangjung maradaktsür, tip metemdaktsür, koba agi asenok kolen kolen mashiba timtem nung toktsür asenok ajaki metet. Arung, asenok ajak külemi longjemer, Tsüngrem dang yudi. Yisu Khrista dak anisüngzükdi. Achitsü, ajemtsü, alitsü, aotsü asoshi asenoki shisa pulur na. Item ajakji toktsür, Khrista Yisu ya shiba ama, asenoki tamasa, pa temeshiba aser pa yimliji asenoki bushidi. Sürabang, Tsüngremi asenok nem kechisarena mapang tetem sünung, asen yari, asen nüngdak yari Tsüngremi kaken kaken ta asenok nem atalokdaktsütsü, pa nükjidong tulu lir. Temeim amangba purtem, tanü anogo tulu nung, Tsüngrem o ya asenok dang jangja jangja dang metetdaktsünübaji, O kü chirtem, kü dangi arua agi anisüngzükang. Ni nenok asoshi taochi yuja lir. Ni nenok asoshi temoatsü yuja lir. Aser ni nenok yariner. Alima nung timtem tekangshi shisa pulu jenti liaka, ni nenok asoshi anepalur tajungtiba tekümzüker temoatsür Tsüngrem ta Tsüngremi asenok tanü ajar, aser kechi tia nung lidir liaka Tsüngrem den alitsübaji asenoki mulungteti. Aser tanü Tsüngrem oi shinüba amaji, Yisu Khrista dangi arua agi ani süngzüktsü asoshi pai mulung bena asenok ajar. Arung, külemi Tsüngrem dangi meyipdi. Alima nung mapang tatsünaka alidang, na aser ni arishi mapang tatsünaka alidang, Tsüngrem dang ani süngzükdi. Pa bushidi. Tepelemer asenok khuret jenti bena aliba, shisa pulu jenti bena aliba, alima inyaki mama asenok külen külen mashiba tia jenti ajuruaka, Tsüngremi asenok shisa puluba ajak meteta ka asünung, item ajakji toktsür Tsüngrem dangi shilanga, pa tsüngdang ani süngzüktsü asenok ajaki mulung bena, Tsüngrem dang sarasadema, iba taochiji bener, pa den iba kümli piyong jajadi ta, iba Tsüngrem o jagi amangbabur ajak ajungshir, Tsüngrem o tulu ajanga asenok ajak moajang. Shisa pulu wa mulung jashirma, Yisu dang shiyang, Yisu dang shiyang, temoatsü sidang jashir asü, Yisu dang shiyang mano. Yisu dang shiyang, Yisu dang shiyang, pa temeim tembar lir. Yisu mesüka dang atembar mali, Yisu dang shiyang mano. Ne sasaneptsü ayimer asü, Yisu dang shiyang, Yisu dang shiyang, temenen nem panga yur asü, Yisu dang shiyang mano. Yisu dang shiyang, Yisu dang shiyang, pa temeim tembar lir. Yisu mesüka dang atembar mali, Yisu dang shiyang mano. Techashitsü indang tsübur asü, Yisu dang shiyang, Yisu dang shiyang, asen indang nai bilemer asü, Yisu dang shiyang mano. Yisu dang shiyang, Yisu dang shiyang, pa temeim tembar lir. Yisu mesüka dang atembar mali, Yisu dang shiyang mano. Tasütsü indang nai tsübur asü, Yisu dang shiyang, Yisu dang shiyang, Khristar yimli arudaktsüner ma, Yisu dang shiyang mano. Yisu dang shiyang, Yisu dang shiyang, pa temeim tembar lir. Yisu mesüka dang atembar mali, Yisu dang shiyang mano. Asenok den sarasademdi. Tesüngmangtsü taochi Tsüngrem, na chirtemi, na dang arua agi ani süngzüktsü, nai maongka agütsüba nung kanga dang pelar, na nüng asanger. Yisu Khrista dak ani süngzük kar ta onoki metet nung, iba ani süngzükji Kibuba onoki akiner. koba tia nung lidir liaka, na chirtemi iba anisüngzük agi na süta, Kibuba Tsüngrem na dangi shilangdang nai onok agizükang. Aser iba Tsüngrem o jagi onok taküm nai moajang. Iba lima nung kobi naka toktsüdir toktsüka Tsüngrem, iba taochiji bener na dak amanga, ano kodokja na den jajatsü nai onoktem tanela lenmang lapokjang ni ta, nüka nung amangba purtem ajak benanga agüja. Iba Tsüngrem o, na nung ya ano telangzüba kina sarasademer, Oba ya jang nung nai mulungba madang sang. Amen.